Thangthang achiklo niphai isi arni lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara Binhum Killing arong along Killing Nokhum Executive Amei kepaman pon. Labangso Killing Nokhum Executive Amei kepaman pon along Central Committee Killing Nokhum ameiphu Samson Killing, chunbang Saret Killing, bangphu Babu Killing pen kechenglok penang an Killing Nokhum asong atum chetongdun rintisi aningkanvang ason thakthak Killing Nokhum Chingrum Ameipi padoponji aphan chethan chimum padoponlo. Pining abangke ladak Dolamara Binhum Killing arong alongsi padoponpo. Pining abangke ladak Dolamara Binhum Killing arong alongsi padoponpo. Ningkan esek ameipi kepaman ponji arni lake kevangji There chiklo niphai kre-isi arni tirikam amei keseng pon ahutsi arni pangdak ponpo pusi cheparai pon. Bangso amei along nangkepachinidun ateng ke Killing Nokhum Chingrum Amei jasemet pet akemang pon lake North East India angkang along Killing Nokhum kedo-an ningkan isi pen ephong kachetong pen kachehumri kepado thekji aphansi sai dengponlo. Lasi Karbi Anglong District pen angtan anparta Assam alongri pen kaprek kaprek alongri kedo akilling atum anta labangso arni nangkachetongdun lapji aphan ta kachiningri padopon. Nelitum Killing atum ingdeng pho Killing Nokhum Ameipi dak Dolamara Binhum Killing arongsi nelitum pado-ikji. Lasi laso aphuthak kosonsi kepachun ponji ma, lapen kosonsi nelitum mesen pen labangso Nokhum aprogram pachunji ma aphansi pini Killing Nokhum Central Committee ahin pen nelitum dak mei ingni ponlo. Lapen laso amei along pensi itum cheparai ponlo je non adhu abangke un-an ke North East angkang kedo Killing ado-an atum aphan kepangrumji aphansi nelitum chesik ponlo. Lapen nelitum labangso avaikang along pen nelitum pha pon-iklo je Killing do-an atum North East angkang kedo, Meghalaya kedo akilling, Arunachal kedo akilling, Biswanath kedo akilling, Nagaon District, Golaghat District, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong kedo do-an akilling atum aphan nangkachetongdunji aphan nelitum ahin pen pha pon-iklo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.